Pen ke sikadunpi neli arta ke ningkan 13 si ne hadak dodunlo lapen nephan lason lason chelangrem pu ne kedodun cheng pen ta. Ne Ringthepi alongsi dodun. Komat ahem? Basta ahem. Lo. Amen ke yang kecheklem amen abang ke Joysing pu. Joysing Ronghang. Ke mane ne ta kaphere lo chethan seta, nangpupi abang avelo. Mane nangkether nangkehap do ma? Kether nangkehap abang ke ave. Batai ko-an iklo nangchelangrem ke? Abatai do-olo. Ajo ta chelangrem lapen. Ajoine lo rong along ke score ave amat ni ke. Agun score si asap sok di, technical ni ka di ni pusi tumte ahok ni pusi nangkoklo. Ante non la nangtum laso kesung pho loklo. Doctor atum along kaponlo. Doctor atum kopi ang si nanglitum aphan nangkepudun le. Je laso oso ke areng nangse selo pu ma, ma thangthelang pulo nangkepudun, nanglitum aphan nangkepudun le. Doctor atum nangkepudun alam ke phone nangle pulo. Amatsi oso aphan ahelak doctor hem ponlo. Son son arjar klangdaklo. Amatsi guardian pachevang-oi. Pen guardian atum pachevang-oi. Oso pachepon, oso nangpachethum-oi. Alam lo. Doctor atum report ateng ke chiklo jon ko-an dak dolo pulo laso oso? Chiklo jon throksi pu bon. Chiklo throksi rai bek. Check up abang hadak doctor atum nangthandun pu. Kodak hospital along lapon ke? Sai piji he. Oso aphan ta nanglangpi nangpo. Neliphan, neli ahin pen dak ke. Nanglangpi chot ta nangli ning sami ma lapen kangsai ta pinang? Kangsai ta padopo nangpo. Oso aphan ta nanglangpi nangpo. Yo, neli ahin pen ke. Neli sopi aphan. Tang ningkan 2021 aningkan pen nelitum Chinthong havar along awareness program mate cherok tok amei ta nelitum dengponbomlo. Bang hem bidun nangnelo, parok hem bidun nangnelo pu pen. Ke-ongdung atum pen nelitum alam narju pensi non abang ke Karbi Anglong chevanlo. Itum ningthelo, ilitum a-osomar Karbi Anglong havar charli pen mesen, mesen amonit manpo. Seta non abang ke ining chethenak mandetlo. Lason ning duk kepho neng abang itum phophe ding apon. Lasi kevangjilang madu akorte non madu ahem le itum lason asai langno abang ke choklemkledet nangpo. Lapen nelitum ahin pen ta pinrem pamelo. Ake ahokpet akangsai abang longvek nangpo pusi nelitum Chinthong Youth Development Committee mate CYDC ahin pen nelitum athepi pen ningjelo. Lasi kadokave itum eklaivet isivet do pen labangso alam ke abang apave aphansi Karbi Anglong arat aphan itum chiningrilo. Adai abangphu aphan ingsai serek pulote ilitum thek-an ri-an pen ilitum chesong.